Praise the Lord, hallelujah. Kristo ni takok tayo bukoksong kaito kaham bini hamjak na pai flyam. So ang tini norok no koinai tini aja last video ang samani bihi ba besai kaizak mani ulo. Tamo ni bisingti sumsok kotor klaitong. Je kaito ni hamari rok manya angitong. Obrolti tini discussion kalailai nai ang koinai norok o video no pila ni simi pai thak choranai nani bagai. Tai norok jadi bihik besai kenai kaisa ke naiman khangke tebo kaham tamni bagai mala ang norok no koizawo omo bisas kelai bihik bai besai ni bagai se o video no ang snambo tamni bagai male o tripra hayungo guru wi nai khangan ke tini kebang ma je o babelo sejak tongmani asumsok rok tini chini takuk bukuk bihik besai rok asumsok no khlai tongo Enggi mano sawi manja Hake baksa ba shitutui Aboni bagai tini kisah ang norok no muito klair nani mucungo Praise the Lord Hallelujah So ani Kriston takuk tay bukuk rok Kaizak mani ulo puila kaisa kotor sumsok sumsok ni jadi kaki pilih ang ke abu pura Nakar zagya kaitor bay Tay nini suri mabuk utoru zagya One number sumsok norok tamu sayda man One number sumsok ngkano first abusions besaki bimani praise the Lord hallelujah tini sumsok nanti kok selain norok ngai mana seleng jaknai ani kok no kena togya jaknai but I am sorry ang nuna akar di norok tamni bagi male John chapter 8 verse 31 32 kubui bai tongdi aku bui nono salsa piok nai yes abono kubui abortions besaki bimani besa cokrai mani abo engka sumsok se amo hai sumsok kotor tai kuno krei tamni bagi abo engka mother borok betar mani sumsok se so tini kebang ma bihik besai rok tini abo mili uino besa rohorei tongo muito narak di nini abohok bisingo ek mas pono eba 2 mas eba 3 mas ni cerai pono 5 mas ni cerai pono abo nini bersano Abo nini busano obahago tongnai abo nini busano pia tini kebang ma bororo busano tini betharai tongo tini busano betharai tongo maya bori chamani bisingtei maya bori chamani bisingtei doktor thangai injection remani bisingtei tai baksaba bonaji chamani bisingtei bohok ni achrai no butharo piaching elam bago puri ke nugo ya phang bechap ni char ni dos ani bukuk ni kogya ani sukanto ni kok ngai ke norok ani kok no tanari bet o bible ni kok no le norok bisas klaidi o bible ni kok no se ang norok no shawo oro sijak tong ya phang ni char ni dos oro puri ke hake nugo chen hake subrayong hai nei sakam neng tamo khlai khade Nini takuk ni thui hani ano kabui sawi tongka. Nini takuk ni thui hani ano kabui sawi tongka. So kaitor borok bethar mano bo caca kya bobo belai tekto nango. Kaitor no snambai ruo. Kaitor snamani manoino tini jeng bihik besai engai abuno betharai tongo. But achrai ni pola kaitor ni thani kabui tongo. Bini cukna hao tangai bo besek tekto nang jakna o sungsaro bo phainani nei norok no se choose khaimani bihik ba besai no phya ningle achrai no lamso gya ui anini abusano lamso gya ui ningle bono bohok bisingo no se o dunia no phuno gya bithare ki bikha phya omo belai kno sumsok kotor muito naradi takisa ang norok no wansok rina ni muchingo o sumsok no te om belai kotor sumsok jadi bihik besai o sumsok klai tongkhang gangang ke Muito naradi norong ninu kongte kuna hamari rok paiglak santi tonglak haksang ma tonglak anondo tonglak rang puisa ni bial nong nai kaitoni hamari nong nukung kaisa pono tonglak abono bible sawo so abono ni Kriston takuk tai bukuro omo belai na sumso kotor muito naradi jadi neng nini amani bohogo tongpru nini ama belai no tekto nang kata boleh kostong kah nai nona apur besar kibiru kah ngangke tini neng osung stora acai kaijak daman kamu Neng bo koroksa bumani bohok nina achayo wansokti
Jeng joto bororok o sengsara tongai joto bororok jeng joto no bumani bohok ni na acayo joto no noimas bohok no tongai acayo muito narak de an noimas so nini ama busu kosto khaike nini bagai apro jadi belai tekto kani nini ama bithi chawoi nono bohok busu no buthari khagang ke neng bahai ma tong khamu tapu no sengsara tonai sopai kemo no ani kristoni takuk tai bukuk so Cini bagai cini maaf kosto ngai cino sungsana punu kabar tahu cini berdaik to tongo kaizak mani ulo ceng bihik besai tonggai a ceraino ia cak nani. Omun main Kristen takuk te bukro ang norokno sanani mucungo. Bible lo sejak tongo. 1 John chapter 3 verse 15. Oro hai ni sejak tongo. Borok buthar nai rok borok muthang jaglak. Borok buthar nai rok ni bagai kaitor ni thani jaga krei ni sao. Pia muito narak di sudu borok kotor no buthar mani sim borok buthar mani ya pia nini bohok bisingo tongnai a borok no buthar mani se amo belai keno sumsok kotor no. Tini norok muito narak di borok buthar mani sumsok belai kotor pia o bohok bisingo cini achrai no buthar mani amo belai sumsok kotor no. Awon bagi first point besar hormani amo belai keno sumsok kotor. Jadi omohai sumsok norong ni thani klai tongkhang ganga eba norong ni thani klai jak ganga ke norok kaito ni thani nakar mung sana ni nango a sumsok ni bagai hekle kaito ni hamari norong thani phaigla. Second, sexual sumsok. Sexual no tu ye kebangma family wo sumsok tongo. Sexual a sexual ni ti kok sakanga ke tini angsik labat norong no tini abo sana ni nango. O sexual ni sumsok kebangma chini nukungo tongo muito narade o Bible ni joto ni sai sumsok kotor obono a sex no to ino sumsok belai keno kotor but tini chini nukungo a sex no to sumsok tongo. So ani Kristen takuk tai bukuk rok muito narade kebangma tini ang norok no okok no sanani mucungo a sex so bahai ke sumsok lai fast ngang ketamo norok saja man besamanya engnani kiriwoi a thumani yaglo selabai beri thumani yaglo jepro o spam hekaba o saklom butui payo apro beri ni bisingo daya woi abono phataro kiklairo that is also sin abo sumsok no ani Kristen takuk tai bukuk song kaizak mani yaglo nini a saklom ni butui no nang tai bairo kiklai menya nang abono nini beri ni bisingo no maton nai tamni bagai himale neng kaisa kok no moito naradi kaito ibi bai adam no senamani ulo bono borok no kaisa kok saka tangdi sengsar ganangi erdi injo go and multiply tangdi sengsar ganangi besar masana badi nangnanya badi ni saya tangdi sengsar ganangi erdi ni sao masa badi mangni badi ni saya tangdi sengsar ganangi erdi ni sao. So ani Kristen takuk tai bukuk som kaito ni plan tongo joto bororok ni bisingo no besa renani bagai but sawi maine jeng kaito ni plan ini man nini langwa kaito duijona no besa renani mucungo ini man kaito nini langwa pajona besa renani mucungo ini man kaito nini langwa khoroksa no besa renani mucungo muito khlaidi norok gnei sex khaima bai nini besa engya abuno kaisa muito khlaidi. So ani Kristen takuk tai bukuk rok tini ang a kaisa comment no tui ang belai pori puru belai no meninda ni mucungkha anu sao neng da tongai bobai bersama nai ni so ani Kristen takuk tai bukuk song o sungzar tini kebangma banji tongo kebangma bersama rak tongo ki borok thuna chana rengya da bihik besai no haya joto o sungchani borok no thuna chana kereng haipono cerai engya karan tamo nganga ke kaitor simise a cerai kethano rei mano tawan sokti Gepia jeng abono siawi se jeng besa torok nani kiri jagai jeng thumani ulo sini sakolom butuina baira kiklai ro ge jeng bahai ke kaitoni hamari rok manai so moito narak de amo belai sumso kotor jeng ernani nangma jagao jeng kiri mabai besa kebang nai si o cari manglak khari manglak ne kiri mabai jeng besa klayang tomoni pia moito narak de amo belai sumso kotor so ani Kristen takok tai bukuk song aboni bagina ang tiyan norok no sanani mucungo a sex no tui sumsok taklai di amo belai sumsok kotor norok hamari manglak tabuk kap tabuk ni jino kebangma coliwi tongo beri berok tamu kelai besamanya engnani bagai maya bori cao that is sin sumsok abo om maya bori caman abo sumsok kotor ma neng abo kaitor no sawi tongo kaitor ang nanya nini hamari ang besananya kaitor ang amo bani coliwo neng samani kelayo no. You cannot say
nung kaito na hai semenya kaito nini bagai plan kajak tongo Jeremiah 29:11 kaito nini bagai kaisa one sok zak tongo bo nini kaham ni bagai se but nung nini kaham ni bagai kaito le one sok zak tongo pia nung sawi tongo ang nangya kaito ang maya boru chaw ani basa khorok nang nanggo ang tai nangya khorok sa no thik ani bagai no nung sai manya tani bagai chung jo to no kaito ni ya phawo se tongo chosno naikini klane chung no tui tung nai abo kaitor simise abo ni bagai kaitor ni dagi mati se chung tongnani nango ani life ani chaya so abon bang Kriston takuk tai bukuro moito naragdi o sexual sin no te kaisa point dong kaisa ngangke celarok sakolom betui bairawo kibimani omo kaisa sumsok second ngangangangki berirok maya bori chamani third ngangangangki tamo sajaman condom use claimani ani Kriston ni takuk tai bukuk song neng kaizak mani ulo nini besar no komir nani bagai hekaban neng area klana ni bagai tabuk osung sar kebang mama nai tongo kaisa mani abono sana mucing kondom don't use tak klai di au kondom rok abo neng jadi use kai ke neng abo sumsok klai tong mani klai so ani Kriston takuk tai bukrok muitong naradi kaitor se chungno sex ni desire ruo Bible ni motete ngka sex belaikan holy se holy Pupru neng jepro proper bihik besai kubui lama te obono khalai ke aun dalai no holy se oboni bisin di kebang ma hamari rok phayo sex ni bisin di kebang ma nukungo santi phayo bihik besai ni bisingo halok kaham mungai thango jodi neng abono nini satisfaction ni bagai nini aram nini khushi nini anondo ni bagai simi neng abono khalai ka ngangenge there is no blessing or kun hamari rok phaigla ani Christian takuk tai bukuk song neng sex kaiman yaglo kun satisfaction se mangla aram nangya angnai apuro gani nukungo problem pani tamni bagai ngake neng kai tor ta khlai di mano khlai tongo abo hai mane rok no use khlai tongo praise the Lord hallelujah om bagang tin norok no sanani muchungo all tinta jinis no ta khai di nge norok ni sex ni sin abo norok ni bisingo tongnai so sex ni sin kai tor kem no maya khaya kai tor obno nakaria jadi aborok ব্যক্তিগত bini langmano selai nakar mung sanjake eba khaki phili tomung sitarano selai tomung kaham tonya ke kai tor nakar glak so ani Kriston takuk tai burok duita moito naragdi first saklom betuino bairawa ki bimani second maya bodi chamani third condom use claimani praise the Lord hallelujah ang norok no sai khanarano muchungo kaisa kok no tui muito mano ang sanani Jepro ang Kerala tangga kotuma kaham serengnani bagai ang Jepro Kerala tangga oro kelas serengka eten kaika tongi kya apro ano kroksa brother paisa peka berima kroksa Kerala ni setelah bo Kerala ni borok Kerala ni no borok sara rupiah tangai tongoyo so bini bihik nars besai ngaka house husband hingga abri kroksa brother ni tani suri zakna ni bagai peka bo brother na saka brother ani besai beri sinalok bai tangai to tongoyo ang bai ke tongya bo horong kangno beri rok bai tangai thuyo ni saka ani besai ni bagi suri ni saka ga abus bihi ignore ore besai nyoringa besai nyobringa besai nyosengka neng tam ni bagi om hai klai ni bihik tong tu neng tam bui ni beri bai tong ni saka apur besai hai ni saka brother ang kaisa cela nge ani kaisa muchung mani tongo ani bihik bai thunani ang norok no kubi kok sawo abo ang je ব্যক্তিগত nugui kaikane mani ang kaizak borok ang ani bihik bai tonan muchungo ani bihik nars klayo bo bini samungo chimisi biji nge jepro nogo phai ang mono thunani logi sangka ngaka ang lengkha tabugya tinia om haimang ni tongo bo ang no to sumuthia bo bai anu bo jora seria aga abuni bage ani obakhaw muchunga tongo abono satisfaction kainani bage ang obono mathango nisau ang siwo obo sumsok no Habono ani buko belai mucung ma jinis tongo aboni bagai ang abono control kainani bagai ang alada berirok ma thuyo brother ni saka so ani Kriston takuk tai bukro ojorwa ang norono sana mucung mani ka bose chini berirok bihigrok ang norono sana mucungo be careful nini besai alada beri bai tongoi tongo ngi mano nini bo mistake tongoi mano tino ochlani mistake no alada beri bai tongka okay kokri but or karon tongoi mano nini jadi neng bono jora riang aga cela alada beri bai tongnai tani bekhau mucung ma jenis tongo neng ta sade asuda lupcha asuda hai asuda ira no kaitono suno mucung mani rekha chini celarok ni weak tongo mucung mao belai gebang ke chino rejak no aboni bagai kaizak mani ulo bihik ang norok no sanani mucungo norok
time maranai hai ngai ke jodi nini chala lama derawai thangnai ombai ani Kristen takok tai bukuk song a sex no tui sumsok ta khlai di beri bo jora na nango jela bo jora arnani nango ojak awo belain important jodi a sex no tui no tabu kebang mo nukung ro kagai tongo ang je pro kaisa jago tanga surinani bagai counseling khaika khoroksa beri ani thani phaika hai ni saka ani logi ano jora ria tini kebang ma celarok bo haino obono tui jora ria ngai tong so obo belai kenu sumso kotor no praise the Lord hallelujah okay second number paikha tabuk third number ngang ke unity bihik besai ni tani nokha unity kre thansa kre bihik besai ekota kre bihik besai jodi ekota tongka girja nago bihik besai no phaikamu bihik besai ekota tongka nukhungo ba bihik besai na suri kamu bihik besai ekota tongka nukhungo maicha pro ba bihik besai thansa ka maicha kamu tini kebang ma dukhi ni kok ngai angob sanam chung chini tripura chini tipra sarok bihik besai ta bo thansa ke maisi salai menya bihik besai thansa ke bisna kaisa tholai bo menya besai yang thangja bihik yang thangja tamo sanai kai tole sa kunai kaisa norok tini ni simi kais kunai lia tini norok kaisa se thansa ba tini chini bihik besai tini a thansa no subai tongo ani kristoni ta khuk tai bukuk song norok bihik bai besai bisna kaisa thunai chamong kaisa chanai tomong kaisa tongoi tongnai norok kunai se kaisa ngai manleya gangang ke bahai nai bo Bible saka norok kunai kaisa nge ani tani sorry san ka angabo norok no bebag na renai ni saka pia mo thaw kais thansa na to obo haksal ni kokse mo thaw thansa na kang to salia bihik bai busai se nukhungo thansa ke tongai mainyang ke motha tamong nai ani Kristen ta kuktai bukur tini sini motha rok weak tongmani karon obono chini family life hamia chini nukhungo unity krei chini nukhungo thansa krei chini nukhungo ekota krei nukhungo thansa nukhungo ekota tongkhang ngangke muito naragi poribar thansa ngangke motha bo thansa nongo tamni bage anu khungni borok se pori o motha no participate kayo motha o thangai khlayo amagani Kristen takok tai bukuk song sini nukhungo third number unity krei thansa krei so norok tini a thansa no tumna no a thansa krei abo bohaino belai kan kotor sumsok kaitor kunai kaisa khlaimani thansa ke tona bagise haksal ke tona ni bagia bihik besai haksal ke tona kok banglai wala lai tona ni bagia amo kaisa muito nardi third number fourth number nakar laima krei chini nukhungo nakar laima ni krui bihik ba besai no nakari manja besai ba bihik no nakari manja obo tini chini nukhungni problem bo bahai samung klaka samung chaya klaka bonang bai ka nakanai nungbai kesu kari ka kak lai sinai suani Kristen takuk tai bukro moito naragdi kaitorni kerongo divorce krei kaitorni kerengo second marriage krui kaitorni kerengo bihik bai besai kethang tongsa a bihik botai kajak manya besai botai kajagi manya batini Kristen rock ni nukhungo nugui tongo divorce ngai alada chalabe kajak mani alada beribe kajak mani obgo belai kana sumso kotor tamni bagi nakari manya ni bagi tini omohai problem rock phayo borok khoroksa anosaka ang potoma kampina thangpro Menai, nini bahasa si anak kibi kari tang ang ke, ang Kristen nai, ang ke baki kaji ke tona ang bala da beri be kaji zak nai, ang saka, tako, au to chini kerong rai tawo krui, nakar sidi, awo ang kono kelma sahaja kami yang mau thani teke, ani Kristen ni takuk tai bukuk song, ang norok no koina ni mucungo, Yesus hai ni saka. Koroksa borok ni tani sumso klaiman ya golo bohai ne hai kipile anu nang nakar jadi ke nang a borok no man nakar nai so ngi mano kepo perfect re ngi mano nini bihik bo joro samung jaya khlai rejaka nang je jaja gya samung no man nakar nai joro nini busai samung jaya khlai ka je nang jaja gya mani nang nini busai no man nakar nai you have to forgive each other of forgive omo belai important muito naradi neng jodi nakarya engkang ke sukna hawo ke bani bagi jaga tongya tani bagi Yesus saka jo mathai soini oro chungno porikhe nugo Yesus saka noro o sungsani borok no nakar khanga ke
apa kaitor norok ni caya no nakarnai nung buni caya no nakarke kaitor buni ni caya no nakarnai so ching joto no kaitor ni bes kango caya no tama bihik tama besai but ching at least bihik besai nakar lai mani tongane nango so besabutunya nakar mani tongane nango nok sanok ari ni borong no nakar ma tongan nango nakar ma nakar ma kering ngange chini no kongo tini kaitor ni hamari rok payang nai nakar in bain dia abu belai sumsok kotor no praise the Lord hallelujah ang jepru Kerala tongpru berima korok suri zakna ni bagi peke parishen taro so bini besa ngangke wheelchair chair yakum ganang bai ke chaka ganang ke guru duwi tuwi peka suri zakna ni bagi jepru brother surika brother message manka bo bini bahana jugno nakarya ni bagi se bini a besa tabuk bahino tekto manai tongo bini asum sok ni jare bini nasler ma amsu kotor ngai tangka asum sok ni karonoi bini besa tabuk himi manyang itong kham ga brother kaiton tani suri kaitor bonosaka hainai bonosadi nini bahana jungno nakardi tabukna ang nini buslano hamri nai tabukna healing clear nai bosaka nini kebo khoroksa sungno nakana to tong bosaka ani bahana je ang thuji thango bono nakarya nai obusano chair guru gui nogo thangpai ke suri jagya so gabang ma borok tongo omahai ngi mano nini bagi ekdom samung hamya klaga ngi mano nini bagi ekdom kok hamya pirka but neng Kristen borok nge Jesus sama hai neng mas mana karnai so ni Kristen takuk tai bukrok neng nini bihik no mana karnai tini neng nini besai no mana karnai amu belai no important. Fourth number compare klaimani compare tulna klaimani tulna ani bihik kaham ani besai kaham o bini nukungo mahai tongo bini nukungo mahai kre so ani Kristen takuk tai bukro tini awosini o triprawo common ngai thangka compare bot simina bini besano bike riman ang borunai bosimna bin besana iPhone mana ang borui punuk nai bosimna bin besan dress ka hamre mana ang borui punuk nai nadi nai baksa chini borro compare klaini jini besano kucugoti sawo so ani Kristen takuk tai bukro omoro belai no sumsok kotor no compare so ni Kristen takuk tai bukrok omon bagai ang tini norok no obono sanani mucunggo ang norok no jodi samani caya to norok ani tani nakardi but tini ang je basic bihik besai sumsok klaik tongmani je kaito ni hamari chingya chagi meng tomon omorok no main reason obon bagai ang obidin bisinte obono sanam mucunggo norok ni obohai jodi ngai tong khangke change ma khanya norok ni life asumsok ni norok ma ki philnai mutu narak di asumsok ni norok ma ki philnai. Praise the Lord. Hallelujah. Abuni bagai ang nokha Christmas so jorawo kasha parawo thangka borok krok saka bini besai no ani dignai chamati bar sekre ang bahake girja nogo thangnai builo joto ni dignai chamati bar tong ani lai ku sekre ang Christmas ki jawo se thanglia so ani Kristen takuk tai bukrok tini dress ni bagai bo jorawo kaitor ni thani thangani borok kepele ui tongo uslu ui tongo comparison buino kaham nukman nugui angbo kaham ang namuchung mani actually ani Kristen takuk tai bukro norona ngobon kaisa kubi kok sana muchungo nini langmo je tong mani amo bane satisfied ngi tong bui gnang nengkrei no problem kaiton bes mo joto ni equal bo dress kaham chumi gejanogo pheka ang dress sitara kani gejanogo thangka no problem kaitor nono ma hamja bo bona hamjak ma hai so ni Kristen takuk tai bukro abuni bagini moito narak di compare klai ta tong di nong nukungo ko walai ngrok phainai o bini o bole ano microchar on kan microchar ya o boko bini besane chen on kan tam rimen ya o mai rok jodi chini langmo compare claimani phaikai ngangke amunu khung bai thangnai albain Kristen takuk tai bukuk song tini angorok no je samani muito naradi besaki bima tai sexual ni simso maya bori chama sakulam buti baire wa kipama condom use kema omorok be muito naradi teki sengke nakar laima thansa tong laima tai compare khlai laima omorok bai norok haksal khlai tongdi norok osumsok bai haksal khlai tongoi man khang ke norok ni nukungo hamari rok phainai ambagani bihik busai norok na ang obno request khane muchungo video ni bisingti thansa angdi tai asumsoro bai haksal tongdi muito narak di karen no tangkhang ke short ango jodi nang asumsok no tangkhang ke nang ba short angai jadi neng romai tong kangang ke neng thui thang nai abon bage asum sok ro ba hachal klai tong di abu be bag na elam bag ni kok thai rok se ani sukanto ni kokya elam bag ni kok se
Praise the Lord. Hallelujah. Abon bagi ang amsut saya ani video na mutang na muchingo sama jaga jadi jaya tongkai norok nakardi te au video na norok share kai di jeno kebangma borok ni nukungo je asum sok bai kagi mana ni bagai joto nono hambai.